di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Bonochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna tres di juli. Bon siman. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Angie Dirks. Asina nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, hopi emocion di parti di un y tur cu a presencia e disculpa di Rey Willem Alexander cu berdaderamente a agrega un balor simbolico y ta subraya e importancia di e fecha prome di juli pa henter Reino Hulandes y asina pone sclavitud den pasado pa semper. Ademas, Vice Prome Minister di Aruba a asisti na e ceremonia di conmemoracion di e 160 aña di Keti Koti na Surinam. Tambe nos tin kon Kòrsou a konmemorá e 160 aña di abolishon di sklabitut ku un seremonia yen di historia. Ademas, Enseñansa pa Empleo ta presentá su graduadonan p'e kurso di Supervisor Management. I den internashonal, gobièrnu di Nicaragua lo introdusí por lo ménos 40 forma di tortura kontra opositornan. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Den fin di siman Aruba huntu ku demas islanan den Reino Hulandes i Hulanda a konmemorá e 660 aña di abolishon di sklavitut. Tur pais den Reino a prepará un seremonia pa e okashon speshal aki. I e momento mas sperá pa tur ta e diskulpa di ofisial di Su Mahestat Rei Willem-Alexander pa tur loke a pasa den temponan di esklavo den tur pais den Reino Hulandes. Aldrich Werleman tin e detaye di e momentonan na Hulanda i Aruba. Vandaag sta ik hier voor u. Als uw koning en als deel van de regering maak ik vandaag deze excuses zelf. Ze worden, mij, ze worden door mij met hart en ziel intens beleefd. We hebben allemaal onze eigen familiegeschiedenis, onze eigen emoties, onze eigen culturele traditie die houvast geeft. Onze rituelen die troosten, symbolen die bemoedigen, woorden van wijsheid die weer klinken in ons hart. Al die tradities zijn kostbaar en verdienen respect. Maar laten we in het verlengde daarvan elkaar de hand reiken en samen bouwen aan een wereld zonder racisme, discriminatie en economische uitbuiting. Na erkenning en excuses mogen we samenwerken aan heling, verzoening en herstel. Zodat we eindelijk allen trots kunnen zijn op alles wat we delen en kunnen zeggen: Ten kondrai, tijden zijn veranderd. Den keti koti, brada sisa. De ketenen zijn verbroken, broeder, zuster. Ten kondrai, tijden zijn veranderd. Ten keti koti, futru. De ketenen zijn verbroken, echt waar. Despues di elocuente discurso di Su Majestad Rey Willem Alexander, Prome Minister di Aruba a duna su discurso n'e ocasion di e conmemoracion di e 160 aña di abolicion di sclavitud. Awe ta un dia historico pasobra akinana na Aruba tambe pa prome biaha nos ta para keto pa duna respet na e parti di historia aki cu no tabata mucho conoci y no tabata biba hopi den comunidad. Nos historiadornan a haci un trabou hopi grandi pa investiga cu aproximadamente for di comienso di e periodo colonial y posiblemente for di e periodo precolonial sclavitud tabata existi na Aruba. Y awe, 160 aña pasá, Rei Willem tres di Hulanda a liberá su esklabonan den e tempu ei ku tabata pertenesé na Kòrsou en onderhorigheden, di kual Aruba tabata forma parti di dje. Esaki a sosodé e tempu einanan pa medio di un proklamashon di Shon Grandi di Kòrsou, manera gobernadó di Kolonia Kòrsou tabata wòrdu yamá e tempu ei. E proklamashon aki ta basá riba un lei ku e rei di Hulanda a ehekutá dia 30 di sèptèmber di 1862, unda ku a keda stipulá ku pa 1 di yüli di 1863 den e teritorionan di kolonia di Reino Hulandes, sklabitut ta keda abolí. i 50 aña promé a abolí ya kaba e negoshi di trafikashon di esklabonan for di Afrika. Dia 19 di desèmber aña pasá, Promé Minister Mark Rutte a ofresé diskulpa na tur e paisnan den Reino i na Sürnam pa e akshonnan di Estado Hulandes den pasado i el a ofresé esaki na tur persona esklavisá ku a sufri pa e tipo di komersio aki i nan desendientenan. I awe, 160 aña pa promé biaha, Su Mahestat Rei Willem-Alexander a dirigí palabra na nòmber di famia real tokante periodo di sklavitut n'e paisnan den Reino i Surinam. Sigur un diskurso hopi elokuente i hopi profundo, ofresiendo su diskulpa, ofresiendo tambe e rekonosementu di investigashon independiente ku ta wòrdu hasí na e ròl di Kas Real den sklavitut, i nos ta apresiá esaki. Historia a demostrá ku Aruba a konosé vários tipo di esklavo, esklavo indjan, rode slaven, esklavonan transatlántiko di Afrika ku via Kòrsou a yega Aruba. I banda di esaki, ta importante pa nos rekonosé ku Aruba ta un pais multikultural, ku ta konsistí di imigrantenan ku a bin di vários pais durante tempunan i ku ta desendiente di esklavonan ku tambe tin nan historia di esklavo. Nan tambe ta arubianonan ku desendensia di esklavo i apesar ku e eksperiensia ta diferente for di e eksperiensia di esklavonan ku a emansipá na Aruba, Laga nos awe tòg para keto tambe na eksperiencia di e ansestronan di nos imigrantenan tambe. E historia a mustra nos tambe ku despues di liberashon di esklabonan na Aruba, e desendientenan di esklabonan a meskla den e poblashon i a integrá liher den nan ròl nobo komo hende liber i na e manera aki progresá na un manera rápido den nos komunidat. Hopi di nan a progresá komo kunukero, kriadó di bestia, komersiante, gobernante, maestro. I indudablemente e eksperensia difísil aki den nos historia a forma nos na Aruba i a hasi nos e siudadanonan ku nos ta, resiliente i fuerte. Ban empoderá e resiliensia arubiano pa huntu nos por traha riba e parti di sosialisashon i sanashon di e proseso kolonial tambe. Ta dusu. Yui Maria bo ta. Ke kadena na pia bo ta, pero e mente semper liber. Ni maske kuante bestia purba, nan por esklabisá. Ku tempo, b'a pèrdè un tiki di bo herensia. Danki na nan negoshi sushi, inhumano di kompra i benta. Awe, a taba aki pará den barika di barbolia, i ami, mi pèn i mi bos lo konta bo historia, pa niun hende lubidá bo i pa semper bo ta den tur memoria komo un víktima di fechoria. Pero un símbolo di rebeldia. Ku termikopi den man i ku kuchiu na barriga Pidiendo Dios su bendishon nan ta baila gana famia Leo le, leo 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 la Leo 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 la Leo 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 la Otro momento historico pa Aruba tawata e entrega di e archivonan di Hulanda cu contenido di Colonia Corsou y respectivo islanan den e region Caribe den man di Archivo Nacional di Aruba. Dit dossier wat hierin zit, wat de afgelopen 100 jaar in Nederland was en wat wij in Nederland hebben gearchiveerd en ook digitaal hebben gemaakt, aan u wordt overhandigd. Dit is geen cadeau van Nederland aan Aruba. Dit is het teruggeven wat bij u hoort. En daarom wil ik het graag aan u geven. Nos mas cu claro a haya esaki awe den man y nos ta pas'é di biaha na locual ta Archivo Nacional caminda parti di nos tesoro ta bon alberga y ainda caminda nan lo haci un trabou of lo sigui haci e bunita di trabou di pone otro cual ta historia. Paso e hende cu sa di unda e ta bin, e ta comprende su presente y e lo percura pa fiha un futuro na unda e ta coregi locual cu tin di coregi, pero e ta mira tambe, e ta fiha na futuro con e kier mira esaki wordo realisa. Pues Archivo Nacional, Edric, Nos ta pasa bo e konosementu ei pa despues ku bo pasa den, bo lo sa di informá nos, inspirá nos ku nos propio historia. E bida akinan ta ku nos por kana liber. Danki na Dios i esnan ku a lucha pa nos. E bida akinan ta ku nos por respirá. Aire fresco di lama y horizonte contempla Ke bunita solo cu ta subi baha den nos cara Ta un mensahe di speranza pa nos alma Y Arubiano persevera Y no rindi pa nada. Con cu bay bin akinan nos ta trankil. Pa chikito cu nos ta, Aruba ta miho lugar. Aldrich Werleman, Telenoticia. E Vice Prome Minister Ursell Arends a bishita Surnam resientemente en konekshon ku e konmemorashon di e 160 aña di Keti Koti Day, kaminda a atendé un seremonia spesial dediká na konmemorashon i a tene vários enkuentro bilateral pa diskutí riba e posibel kooperashon ku Surnam riba e tereno di agrikultura, turismo, transporte i aviashon. Aldrich Werleman ku e detayenan. Surinam a risibí Aruba su Vice Prome Minister Ursell Arends i e delegashon di Aruba ku tur honor. Djei a keda dirigí pa e Palacio Presidencial kaminda Vice Prome Minister a ser rekonosí ku Presidente di Surinam, Shadrika Persad Santokhi. Het is van essentieel belang dat we de erfenis van de tot slaaf gemaakten erkennen en hun identiteit waarborgen. Riba promé di yüli, Vice Prome Minister Arends a atendé e konmemorashon di e 160 aña di Keti Koti Day, na unda su persona a hiba un diskurso na e okashon spesial aki pa e pais. Hoe wij hier ook samen kwamen, aan zijn grond zijn wij verpand. This pivotal event, which took place 160 years ago, holds great importance for both Suriname and Aruba. Suriname, a nation with deep historical ties to Aruba, holds a special place in our hearts. Many Surinamese residents and their descendants have found a home on our beautiful island, enriching our cultural fabric and contributing to our vibrant fusion of traditions we celebrate today. This connection reminds us of the bonds that unite our people and the shared experiences that shape our societies. As we gather here today, let us reflect upon the lessons of the past and recommit ourselves to the ideals of quality and respect for all. The abolition of slavery in Suriname serves as a reminder of the importance of, of acknowledging and confronting the injustices of the past. It is through understanding of our shared history that we can build a better future, one that embraces diversity, fosters inclusion, and it upholds the principles of human rights. Our shared experiences as former Dutch colonies connect us in a unique way, and it is through our collective strength that we can build a brighter future for all. Mi winsi un alasma wan switi mansipi dei. A sigui mesora ku ponementu di krans na e statua di Kwaku, e símbolo di abolishon di sklabitut na Sürnam riba promé di yüli diesocho 63. We are also going through a process in where we are educating, creating the awareness not only among the um, children in school, but also among the citizens that um, you know where we are coming from and where we want to go with our country. And I think this is part of our history that we should not um, turn a blind eye to, but we should educate our people for them to understand that this is also part of our history. E siguiente dia, Vice Prome Minister Arends a reuni cu varios departamento di gobierno na Surinam y a discuti riba diferente tereno manera agricultura, turismo, transporte y aviacion. During the course of these days, we also have many bilaterals with other ministries so that we can see the possibilities that were identified among the, the two countries and how we can um, fortify these possibilities to uh, make um, concrete um, collaborations moving forward so that both of our countries can benefit from these opportunities. We already hosted a bilateral with the Minister of Transportation, Com Transport, Communication and Tourism to see how we can um, fortify our collaboration when it comes to um, civil aviation. Other than that, I'm also going to be have a bilateral with the Minister of LVV. Um, we see huge opportunities in the primary sector um, in Aruba, but um, Suriname is well ad advanced um, in these areas and we want to learn from each other and see how we can collaborate. For example, in Suriname, you already have a um, gap in, in place. That is good agriculture practice. And right now in Aruba, we have a committee that is developing this for us. And we want to uh, interchange information to see how this can help us establish a gap that is um, um, according to all standards. Just by being here shows our commitment that we are willing and uh, more than, uh, more than um, anything, we are honored th that we have been invited, but we are willing and committed to continue working. As I mentioned, we have a unique um, connectivity with each other, and we should strengthen this so it will help both of our societies. Aldrich Warleman, Telenoticia. Nos kier a gradici nos coleganan di SVTS, Canal Nacional di Surinam, pa e imagennan exclusivo di e conmemoracion. Dia promé di yüli último a hasi 160 aña di abolishon di sklabitut dor di Hulanda den e kolonianan Surinam i Antias Hulandes. Pa ku e fecha importante aki den isla Antias Hulandes a organisá diferente seremonia i aktividatnan den kuadro ku e dia aki. Na nos hermana isla Kòrsou a tuma lugar e seremonia di konmemorashon 160 aña di abolishon di sklabitut. Siguientemente un kompilashon di e momentonan ku a tuma lugar durante e selemonia aki. Pueblo di Kòrsou bon dia. Bon bini serka nos. Mi kier a pidi enkaresidamente pa boso hala mas serka. Si bo ta sinta, lanta para pa nos ban risibí Su Ekselensia Señor Gobernador Johannes Didericus Krol. Proklamashon, Shon Grandi di Kurasao, na poblashon liberá di Kurasao i isla dependiente. Na dia 30 di sèptèmber di aña pasá a publiká e lei pa kual nos rei respetá a haña bon di resolvé ku na dia promé di yüli 1863 sklabitut lo ta pa semper kitá for di Kurasao. i isla dependiente. Tula, danki pa bo lucha pa libertat k'a kondusí finalmente na abolishon di sklabitut. Danki pa inspirá nos pa sigui lucha pa mas i mas emansipashon. Na nòmber di pueblo di Kòrsou, Tula, danki. Libertat! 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 Awe mainta na okashon di dia promé di yüli, kual ta dia di emansipashon, nos ta konmemorá abolishon di sklabitut, kual a tuma lugá dia promé di yüli diesocho seis tres, i nos ta selebrá e libertat ku nos antepasadonan a logra riba e fecha memorabel aki. E fecha promé di yüli ta marka un punto importante di nos historia i ya pa vários aña tin diferente organisashon ku ta duna atenshon na esaki. E fecha ta rekordá nos ku libertat di nos pueblo no tabata tei semper, pero ku e ta un derechi humano ku nan mester a lucha p'e. Pues e ta un dia pa ta konsiente di e sufrimentu inmenso di esnan esklavisá i onrá nan perseveransia i determinashon. Komo e Promé Minister di Kòrsou mi ke ekspresá mi apresio pa e paso ku gobièrnu hulandes a tuma pa ku e aktitut di ban krea konhuntamente e stabilidat emoshonal i e mindset Nesesario pa restourá nos identidat. E pasonan ku Hulanda a tuma ta mustra kurashi i responsabilidat pa enfrentá kapítulonan doloroso di pasado i asumí responsabilidat pa ku esakinan. E diskulpa aki ta simbolisá un kambio importante den relashon entre Hulanda i Kòrsou i e ta brinda oportunidat pa sigui traha huntu pa un futuro hustu. Durante fin di siman a tuma lugá dos presentashon tokante papiamentu i kolonialismo, sklavitut, Lingüista dòkter Joyce Pereira di Fundashon Lanta Papiamento a komentá ku e presentashon ta traha establesimentu di enseñansa i poder kolonial ku a pone hulandes komo úniko idioma di instrukshon. Ademas el a agregá ku no tin rèspèt pa nos kultura i idioma, ya ku ta hasi tur kos na ingles i ta lubidá ku papiamentu ta ofisial i no ingles. Lingüista dòkter Joyce Pereira ta elaborá mas. Dos presentashon di Ramon Todd Anderrey i di mi persona, anto ta trata di papiamento i kolonialismo i sklabitut. Spesialmente e parti sklabitut i kolonialismo ku te ainda nos ta mira e rasgonan, por ehèmpel den nos enseñansa. Esei nos ta bay trata. Ramon ta bay trata e parti historia kon papiamentu a desaroyá, anto ami ta bay trata e parti despues ku Reino Hulandes a keda stablesí na diesocho dieseis, anto kiko esei a hasi ku nos pueblonan. Ta trata por ehèmpel stablesimentu di enseñansa, anto ku e poder kolonial a pone. Hulandes komo e úniko idioma di instrukshon, miéntras hulandes ta e idioma di mas straño pa nos muchanan. No, nos muchanan no ta dominá e hulandes i te dia djawe nos ta mira hopi mucha ta kai afó, hopi mucha ta keda sinta, hopi mucha ta presta bou di nan nivel intelektual, anto e hulandes ku nan ta siña no ta hulandes. Departamento di Enseñansa Aruba ta keda skohe pa hulandes komo e úniko idioma di instrukshon. Den skol básiko, despues klas tres, e hulandes tin ku bira hopi mas fuerte, pasobra kiko ta nan motivashon? Ku si enseñansa sekundario ta na hulandes i e muchanan ta bai studia na Hulanda, miéntras nos tur sa ku mayoria di mucha no ta bai studia na Hulanda. No, dus tur eseinan i e konsekuensianan ku esei tin pa nos outoestima, pa nos balor propio, pa respetamentu di no e rèspèt pa nos kultura, nos idioma i nos ta ripará ku te dia djawe ainda nos no ta respetá esei. Pasobra fásilmente ta hasi tur kos na ingles awendia, no hulandes, ingles, anto ta lubidá ku papiamentu ta ofisial i no ingles. Loke nos mester respetá ta ku nos idioma ta papiamentu. Ora bo wak kuantu korant nos tin na papiamentu. Korant di papel, korant digital, tur ta na papiamento. Ora gobierno ta duna su informacion na pueblo, ta na papiamento. No? Anto e unico caminda cu en realidad tin cu papia di desaro, tin cu trata desaroyo di hende, cu ta enseñansa, scol, eynan ta exclui e papiamento, ta dun'e un posicion masha marginal. Awor aki el a haya un posicion marginal, pasobra solamente como materia E ta, anto, anto bo no ta dun'é e balor ku e meresé, pasobra siensia ta bisa ku siña bo ta siña ora bo ta komprendé algu. Anto si bo dun'é mucha un idioma ken ken ta konosé, ke no ke no ta dominá, mas ku mitar e no ta komprendé, òf tin bia 100% e no ta komprendé. Anto e ora kiko ta e balor e ora di e hulandes? E hulandes mester haña un No ku nos ta bisa kita e hulandes, tanten nos ta den Reino kisas ta bon pa nos tin un tiki hulandes a lo menos, pero come pone como materia, un materia fuerte ku e mucha ta siña, anto si esaki tin ku bai Hulanda dun'e chèns por ehèmpel pa e sigui un kurso fuerte pa siña e hulandes korekto. Y ora nos bolbe, Minister di Husticia y Asuntonan Social a firma un Letter of Intent cu Vecchia Estates NV pa e construccion di e edificio pa Family Justice Center. Minister di Asuntonan Economico a duna un inicio na e Export Week 2023, tur esaki y mas un djis. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi moshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pun TikTok. Unda ku bo ta konekshon nònstòp, moshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wiki data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data ku prepaid. Mas hopi washi data na Setar. Abo sa kiko ta bo derecho komo pashènt? No pèrdè e chèns pa haña informashon serka di kas. Lo ta bai tin un charla tur siman riba djaranson for di luna di mei te ku yüli di shete or pa nuebe or di anochi. Meester Dòkter Jaber Dijkhoff lo duna un splikashon amplio mirando ku e charla aki ta uno interaktivo. E buki aki lo ta optenibel pa 35 florin. Esaki ta un invitashon personal. Nos ta warda bo. Buska bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move ku bo Tinacom Ku mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop i paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. i paga online Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Televidente danki pa keda ku nos. Djaluna mainta durante konferensia di prensa di Gobièrnu di Aruba, Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial Rocco Chong konhuntamente ku representantenan di Vecchia Estates NV a firma e Letter of Intent pa e konstrukshon di e edifisio pa Family Justice Center. Ku e Letter of Intent aki Gobièrnu di Aruba ta hasi un kompromiso ku una bes e edifisio pa loke ta trata Family Justice Center Jeugd en Zedenpolitie i Bureau Slachtofferhulp keda kla, lo kuminsá hür e edifisio aki pa asina ubiká e tres departamentonan aki huntu. Awe nos ta yega obviamente na e parti ku ta hopi importante tambe ku ta e parti infrastruktural. I nos ta hopi satisfecho ku atrabes di e letter of intent aki nos lo perkurá pa otro aña e edifisio aki ta kompletamente kla i pa asina tur e personal pa loke ta trata jeugd en zedenpolitie, pero hopi importante tambe Bureau Slachtofferhulp ku ta un departamento ku por sierto te dia di awe nunka tabata tin un huisvesting fiho i tambe Family Justice Center nos lo formalisá esaki entre otro den e organisashon di kuerpo polisial pero alabes tambe nos ta perkurá pa nan tin nan propio edifisio. Un momento sumamente importante pa e motibo tambe ku a tene kuenta ku tur e diferente aspektonan ku ta rekerí tambe ora ta trata partinan infrastruktural, spesífikamente pa e departamentonan aki. I ora nos wak e programa van eisen, nos a tene kuenta pa ku e edifisio aki ku verhoorkamers, ku espasionan spesífikamente kindvriendelijk, ku ta hopi importante ora ta trata kasonan spesífiko pa ora mester interogá mucha tambe, un studioverhoorkamer ku ta bai kumpli ku tur rekisito, un regiekamer, ophoudkamers pa verdachte. Hopi importante tambe, manera mi a splika awor ei, pa promé bes nos a introdusí forensische artsen i den e edifisio aki lo tin letselruimtesnan tambe spesífikamente ku e profeshonalnan aki por hasi nan trabou. I hopi importante tambe tene kuenta ku kamerabeveiliging i intercomsysteem. Ku di e forma aki, atrabes di tur e feedback i tur e input ku nos a haña di tur e profeshonalnan di e tres departamentonan aki, atrabes di tur e bishitanan ku a wòrdu hasi dor di desarayador tambe na diferente otro edifisionan, nos por a yega na e parti final awe i firma e letter of intent aki. Sigur un proyekto ku ta bai hinka tres departamento uni huntu pa saka e mihó resultado ku ta posibel. Dus esei ta lokual anos ta enfoká riba dje. I mi no ta pensa ku nos por a skohe un mihó nòmber pa e proyekto aki ku ta Agora. Kisas algun hende lo pensa ki tipo di struktura nos lo kier a usa. Wèl, mi ta kere dor ku e ta bin dilanti un korte di un pais, nos nos ta di opinion ku esaki ta un di e e strukturanan ku mayoria pais, Sur Amerika, Europa, asta den Karibe ta us'é. Si bo wak no bai muchu leu, wak Kòrsou mes su korte di hustisia. E ta algo hopi parecido. Nos a purba bay diep den en unda cu kico ta e cultura di construccion di Aruba. Nos cunsa cu e cunuco huis caba, nos sa cu e ta bin di Africa. Si bo wak algun casnan cu awor a traci, mi mi abuelonan mes ta bin di Italia, su cas cu el a traha, el a copi'e for di e pueblo unda cu el a bin di Italia. Dus esaki ta algo cu nos a pensa cu lo ta bunita pa tre duna un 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 enhance tambe na e e e stad, dus e parti di Corte di Husticia di Aruba. Awe tres di juli Minister Geoffrey Wever a duna inicio na e Export Week 2023, Conquering New Horizons, na Departamento di Asuntonan Economico, Comercio y Industria. Export Week ta organisa pa DEACI y su unidad Export Desk. Export Week ta forma parti di e maneho ekonómiko di Minister Geoffrey Wever pa fasilitá entre otro tayernan i workshop pa komersiantenan haya mas konosimento i skills. Globalization has opened opportunities for business internationalization, which provides the opportunity for new players to appear on the world market. Internationalization can create more opportunities for existing Aruban businesses on expanding to foreign markets, as well as adopting new innovative business models. It is an honor to be here with you all today and to start this year's Export Week, where awareness will be brought on the topic of disruptive technologies. Hence, the topic of 2023 will be digitalization and the role of artificial intelligence. This Export Week will be focused on export, on e-commerce, free artificial intelligence, tools like ads creation, content writing, latest trends in digital assets, how artificial intelligence can assist you in adapting or creating new business models, how to distinguish between good and bad product offering, the right channel to reach your end users, how to organize digital events with a cashless payment system, blockchain, and the future of digital payments, digital goods, and NFTs. Holland House Colombia will also give a presentation today in order to give all information with regards to doing business in Colombia, as well as the Colombian creative industries and opportunities for Aruban entrepreneurs. Innovation and digitalization are key components for companies to find new markets, develop new products, and cater to new customers. Committing to export is not easy. It can be overwhelming and it can be expensive. And that is why an event like this Export Week is of importance. Our speakers will share with you the right knowledge and will empower you to succeed. It is also a moment where businesses and stakeholders come together, and that is why I encourage you to network during this week. I would like to close my remarks with the following words. Follow your purpose and goals. Don't close your eyes to the horizons or perceive it as distant, but grab the opportunities, go for it, and conquer new horizons. Thank you. Promé di sèptèmber lo tin akshon polisial kontra kachó riba kaminda públiko. Entrante awe lo kuminsá ku un kampaña nashonal ku ta hiba e nòmber di Kachó den Kurá ta Lei e ta. Un kampaña yená ku hopi informashon tokante lei, prosedura, maneho, prevenshon i multa tokante temátika aki promé ku akshon polisial ku lo inisiá dia promé di sèptèmber 2023. Den luna di sèptèmber lo bai tin diferente akshon den diferente barionan rònt di Aruba. Diferente investigacionnan bou di nos ciudadanonan ta indicando como molester di cachó ta un di e problemanan cu mas ta causa molester den nos comunidad. Den e ultimo temponan nos ta mira un crecemento drastico di e incidente na unda cachó ta morde hende. Tin ora esaki ta contra hende grandi indefenso E ta asta mucha ku ta keda heridá severamente pa mordi di kachó. Kada un di insidentenan aki ta un di mas. Nos kuerpo ta bai hasi esaki un di nos prioridatnan pa nos redusí e kantidat di insidentenan. Mi ta haña importante pa indiká sí ku den nos plan di maneho e bienestar di kada kachó tambe ta importante pa nos. E kachonan no a pidi pa wordo bandonan riba kaya of pa wordo neglisha. Nos maneho lo ta dirigi kontra e doñonan di e kachonan aki. No lo hasi uso di instrumentonan preventivo i represivo pa kombatí esaki. Preventivo ta nifica ku nos lo kuminsá ku un plan di konsientisashon na unda nos lo konfrontá doñonan di kachó ku e komportashon di nan kachó. Entrante prome di sèptèmber. Nos lo kuminsá ku akshonnan represivo. Nos lo tin diferente dia di akshon. Na unda lo duna multa na doño ku violá reglanan kon pa trata ku nan kachó. Nos propósito ta pa hunto ku boso i hunto ku nos partners, pa redusí e molèster i peliger di kachó i oumentá e sentido di siguridat di nos komunidat. Ora nos bolbe televidente Hospital di Aruba, Lab HOH y Bloedbank di awor padilanti ta un solo team. Nos ta conta bo mas esaki. Ademas un publico grandi a asisti na Aruba Aviation Expo 2023. Haya sa mas esaki aki un djis. Hmm, di e galiña aki Vivian por traha un tremendo orange chicken. Pero su sopinan si semper ta sali. Ey berdad, awe Vivian ta den nos mainta compartiendo su recetanan. Y awor nos por esaki live riba Telaruba su pagina di YouTube. Sí, esaki ta un plataforma nobo cu abo por sintonisa Telaruba su programa, evento, suceso y noticianan riba bo laptop, computer, iPad of Smart TV. E triki di un bon sòpi ta e kandidat perfekto di salu. Si ainda abo no ta subscribe riba nos pagina di YouTube, simplemente buska Telearuba y hit e subscribe button pa abo por ta bon informa, educa y entretene y haña e oportunidad di ta un di e tres feliz ganadornan di un gift certificate balora na 250 florin di Superfood. Ganador lo wòrdu anunsiá dia un di ougùstùs. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa. Ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi. Awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Resientemente a tuma lugá e último paso pa asina finalisá e fushon hurídiko entre e tres organisashonnan, esta Stichting Verpleging Aruba, Fundashon Servisio Laboratorio Médiko Aruba i Stichting Bloedbank Aruba. E fushon hurídiko ta un finalisashon di koperashon ya eksistente entre e tres organisashon i e integrashon ku ya kaba ta andando pa hopi aña. Nou, dank, dank jullie wel. Ik zal nog heel even kort dank voor je ondersteuning voor vandaag. Um, maar het is natuurlijk een bijzonder moment, want het heeft ook wel heel veel betekend, denk ik, uh, dat we hier vandaag staan. Het heeft uh, een hele grote aanloop gehad. Heel veel mensen hebben hier heel veel aan meegewerkt. Heeft ook af en toe wat vuur en emotie opgeleverd. Uh, maar ik denk dat het heel fijn is dat we uiteindelijk wel weer verder, dat we verder gaan als één team, one team. Daar hebben we de afgelopen weken, maanden aan gewerkt. En um, ja, representanten van het ziekenhuis, hè, uh, uh, van de bloedbank en van het lab. Jullie uh, gaan uiteindelijk echt als één familie verder. Eigenlijk waren jullie al één familie. We hadden al drie stichtingen met eigenlijk hetzelfde bestuur, dezelfde raad van toezicht. We zaten ongeveer al een beetje in hetzelfde pand. uiteindelijk is het echt nogmaals voor het hele mooie doel. En dat is de visie die wij als organisatie hebben. Eén organisatie is Accessible Healthcare for Everyone without compromising on quality. En die kwaliteit, die leveren jullie. En ik ben daar ontzettend trots op. Medens namens Greg, medens namens het managementteam, mede namens alle mensen, alle medewerkers van Aruba. E trayecto di fusie a cuminsa eigenlijk ora cu ami a cuminsa traha na HOH na october 2021, unda nos a cuminsa duna e idea di fusie, dunele forma. Nos a cuminsa papia cu e empleadonan di e tres fundacionnan cu lo a bay uni. Y durante e añanan cu a sigui nos, nos, of e aña cu a sigui nos a sigui prepara tur e documentonan legal, e, e pasonan legal, como tambe haci mas sesion di informacion pa tur hende ta riba e mesun liña y awe nos por cera e proceso aki cu e momento historico aki cu nos a logra e fusie entre e tres fundacionnan. Hopi hopi danki, un pabien. Danki na Marisol tambe, Sulima, full e team di cada stichting. Awor a bira un stichting. Y ja, nos ta un team awor akinan. E e fusie cu nos a realisa awe, of mas bien e integracion di tur e tres fundacionnan, no lo tin consecuencia pa e cuido, pa e servicio cu e tres organisacion aki ta brinda na publico, sino mas bien interno e trahadonan ta bay den servicio di hospital. Dus pa e tres organisacionnan internamente nos lo sigui awor akinan como one team y esey ta e logro di mas importante di e integracion aki. Nos semper t'ey. E Garage Cordia keda drenta un era nobo y ta anuncia un cambio di e nomber di e compania cu awor ta bira Toyota Aruba. Joylen Denobrega cu ta e marketing executive tin e detayenan. Pa sigui ku e desaroyo di nos negoshi nos ta hasi un anunsio ofishal di kambio di nos nòmber di kompania GCA Auto Sales NV. Mihor konosí pa hasi negoshi bou nòmber di Garage Cordia Aruba. Nos lo kontinuá komo Toyota Aruba. Mi nomber ta Joylene de Nobrega y mi ta e Marketing Executive di Toyota Aruba. Adicional di e cambio di nomber di compania, tambe tin cambio den gerencia y propietario. Meneer Hans Nog a retira y meneer Frank Dennert a tuma over e posicion como director nobo di Toyota Aruba y ta e propietario di GCA Holding NV. Meneer Dennert ta trahando cu e compania desde 2014 como e Chief Operation Officer. Den 2003 el a ricibi su MBA despues di a gradua for di Florida International University y e tin amplio experiencia den business economics y banking. E cambionan aki ta permiti nos pa continua cu e direccion fuerte di crecimiento cu meneer Dennert ya caba a pone den su luga. E cambio di nomber ta permiti nos pa mehora nos servicio y tambe pa brinda un alcance di servicio mas amplio. E marca di Toyota ta para pa mehoracion, balor garantisa, seguridad y calidad. Na unda sea bo aventuranan ta hiba bo. E vision di Toyota ta pa crea mobilidad pa un y tur. Y esey lo wordo enforsa bao nos slogan nobo All that moves you. Nos calidad, compromiso y profesionalismo den e industria segun e Toyota Way lo continua di mehora. Un danki grandi na tur nos clientenan cu a sostene nos continuamente durante tur e añanan aki. Pa nos line-up nobo, bishita nos website toyotaaruba punto com y keda pendiente pa tur nos desaroyonan nobo na caminda. Y nos ta wabo na Toyota Aruba! Resientemente un grupo di kursista a gradua pa loke ta trata e kurso di Supervisor Management na Enseñansa pa Empleo. Nos di Telenotisia tabata presente na e seremonia pa kapturá e momento ku a entregá e diploma na e kursistanan aki i tambe kòmbersá ku algun pa haya sa mas tokante e logro aki. Ademas dosente di e kurso di Supervisor Management, Ernst Mohamed, a kompartí algun Palabra ariba e resultadonan pa ku e kurso di Supervisor Management uno i dos. Awor ki mi ta na e prome kategoria, mi a kai pasa e prome. Mi a wak riba Facebook, mi tabata super interesá paso obviamente mi ke grow, dus mi ke krese den e komunidat aki. I mi di mi ta bai test e prome, anto hopefully mi ta bai end of van plan di bai e di dos. Sí, dus ya, mas tanto e partinan Di klas mi tabata e prome pa keda kla ku tur kos. Mi tabata dus open dus pa siña, dus mi tabata puntra hopi pregunta kikoni, mi ta kere p'esei mi a sali eerste na klas. E dia di awe mi a hal eerste i tweede di management en supervisor. Actualmente mi dor di mi mama cu tambe a realisa varios curso di esaki y esaki ta un forma pa habri portanan na tanto na trabao como bida diario y p'esey mi a dicidi di haci e curso aki tambe. E prome ma ma dor cu actualmente mi ta haci parti mi ta assistant manager anto bra mi a dicidi di haci e prome Pasobra ya e ta mi kier a hasi manera un challenge wak si e ta bai despues mi a haya sa ku tabata tin di dos nivo ku e mesun manera aktualmente mi a gusta su manera di siña anto mi a disidi di bai pa e di dos nivo i el a bai basta bon basta bon. Mi a hasi supervisor management uno y dos, cual mi a caba di gradua di djele. E ta algo cu mi kier a challenge mi mes eigenlijk como persona, anto ora mi di un bon oportunidad e ora enanan pa siña conoce mas a fondo di supervisor. E ta ta basta bon, bo a siña hopi, bo ta siña cosnan cu bo no por a pensa riba bo mes como persona, bo por usa e toolsnan cu bo a siña den bida, anto esey pa mi mi a haya hopi importante. Wel, manera bo ta wak supervisor uno a kuminsá na e aña kuminsamentu e aña aki, e e graduadonan a gradua na aprel i manera ku e graduadonan a bin nos a kuminsá awoki ku e di dos semester i 52 hende a skrijf in, di lokual mayoria di nan a slag tambe. I awoki nos ta bai kuminsá ku junior manager, assistant manager, supervisor tres course i tambe simple simple accounting. Eigenlijk nan nan a kuminsá ku supervisor uno i na e dor ku nos no a haña chèns di di hasi e evento aki nan a haña nan nan diploma awe tambe pero manera bo ta wak nan ta hopi orguyoso i mi tambe ta hopi orguyoso di nan paso pakiko nan ta tuma tempu di nan trabou tin di nan ku ta tuma dia liber òf nan ta pidi special arrangements pa nan bin e kurso i mi ta wak hopi di nan tin bia nan ta traha duru nan ta bin meneer mester mi help pero ku trahando huntu i nan tambe ta wak ku nan tambe ta traha huntu pasobra nos ta hasi group projects tambe nan ta awe bo ta wak un 98% a slag. En konekshon ku selebrashon di e shen aña di aviashon na Aruba, Aruba Airport Authority huntu ku e komité di e selebrashon di shen aña a organisá un Aviation Expo. Jurgen Benschop di Aruba Airport Authority a komentá ku e expo tabata un éksito rotundo. Ademas el a agregá ku un otro hit tabata e turnan den bus. Un dia famianan bini huntu komo tambe nos muchanan por hasi un tiki mas di aviashon na aeropuerto. Jurgen Benschop ta splika mas. Awe nos a organisa e expo aki den cuadro di shen aña di aviacion cu ta worde celebra na Aruba. Anto nos a hinca algo den otro kinan pa e comunidad di Aruba, especialmente nos muchanan, nos hobennan, pa laga nan sera conoci cu un tiki mas kico tur e mundo di aviacion ta insera. Te cu awoki nan mi tin cu bisa cu e ta un rotundo exito, nos a haña hopi bon comentario. Nos ta nos tin dos parti di display, nos tin un parti cu ta den e hangar, caminda nos tin diferente organisacionnan cu tin di haber cu aviacion, pero tambe display di avionnan, helicopternan, equiponan riba airside cu ta toca eigenlijk parti di aviacion. Locual ta un hit tambe hopi grandi awe ta e tournan cu e bus. Nos tin hinca e comunidad den nos bus, anto Bai ku nan kore riba rampa pa nan wak e parti di patras kiko ta pasa ora di un turnaround di un aviashon, di un avion, lokual ku normalmente bo no ta wak komo pasahero. Ke men e busnan konstantemente ta yen durante dia i e ta un éksito rotundo. I ora nos bolbe den nos segmento internacional protesta ta drenta su di seis dia na Francia. I manifestacion contra reglanan nobo di presidente di Nicaragua. Tur esaki mas aki djis. Desayuno di Wendy's y huevo fresco. Spera dede ta pasó esei? Pa kuminda si. Oh, trempa awe. Anto completo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero huevo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mihó breakfast Wendy's tin mes. Lelo lelo, breakfast di Wendy's si ta mihó cu di bo, mihó cu di bo. Wendy's, different inside and out. Realisá bo kas ku un hipoteka di Aruba Bank. Kumpra, konstruí òf refinansiá. Ku un hipoteka na Aruba Bank, bo ta disfrutá di benefisionan manera, kumpra awor i kuminsá paga aki seis luna, interes na midí, finansiamentu te ku 30 aña, guia di eksperto den hipoteka. Kliente aprobá ta partisipá pa gana 15,000 florin. Biba un eksperiensia superior ku Aruba Bank. Hui. A perde lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. I den nos segmento internashonal, Ehérsito di Israel a lansa un operashon militar ku atakenan kontra e siudat di Cisjordania. Ademas ta e di seis anochi di protesta na Fransia, un poko mas kalmá kompará ku e otro dianan pero ku 157 persona detení. Presidente Macron lo reuní ku presidente di Asamblea Nashonal pa analisá e situashon di seguridat na Fransia. E Departamento di Derechonan Humano ta hasi un denunsia kontra gobièrnu di Nicaragua, unda ta manifestá ku gobièrnu di Daniel Ortega ta apliká por lo ménos 40 forma di tortura kontra opositornan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Los rumores sobre una posible incursión a gran escala israelí en Cisjordania se han confirmado este lunes. El ejército israelí ha lanzado esta madrugada un ataque por tierra y aire contra la ciudad cisjordana de Jenin, en la que ya han muerto más de 10 palestinos y 50 han resultado heridos. Entre los objetivos del ejército estaba bombardear un centro de mando de la brigada de Jenin, que eh, es una de las milicias más importantes en la zona. Esta situación es inédita en Cisjordania en los últimos 20 años, ya que Israel no atacaba por aire y por tierra Cisjordania desde la segunda intifada. Esta incursión llega también dos semanas después de un ataque israelí contra la misma ciudad de Jenin, en el que murieron siete palestinos y más de 100 resultaron heridos, y que resultó al día siguiente en un atentado en el que cuatro judíos resultaron heridos y otros cuatro murieron. A su vez, este atentado provocó la rabia por parte de los colonos de Cisjordania, que atacaron durante más de una semana diversas poblaciones palestinas, causando destrozos, eh, incendios y hasta un asesinato. La ciudad de Jenin y el campo de refugiados se ha convertido en los últimos años en un foco y en un símbolo de la resistencia armada palestina. Según datos del ejército, al menos 50 de los últimos ataques eh, este año se han producido por parte de eh, palestinos que viven eh, en esa zona y 19 de los perpetradores de estos ataques se refugiaron en la ciudad de Jenin después del ataque. El ejército, de hecho, ha dicho que este ataque de este lunes debe servir para evitar que Jenin se convierta en una ciudad refugio para los terroristas y ha avisado que esta ah, incursión no tiene fecha de caducidad. También ha avisado que eh, esta ah, operación se podría ampliar a otras ciudades de la Cisjordania ocupada, sobre todo en la zona norte. Sexta noche desde que empezaron los disturbios, mucho más calmada, con 157 detenidos, muchos menos que, por ejemplo, el pasado viernes, que hubo en tan solo una noche 1.300 detenidos. Y todo gracias, en parte, a las madres de las barriadas, porque ayer organizaban una marcha para pedir el fin de la violencia y sensibilizar a los jóvenes del barrio. También lo hacía la abuela de Nael, quien afirmaba que la familia rechaza por completo la violencia que está viviendo Francia. A pesar de eso, hoy todas las plazas de los ayuntamientos se han llenado de gente para condenar eso, la violencia contra ayuntamientos y alcaldes. También Macron hoy ha recibido al presidente de la Asamblea Nacional y del Senado para valorar la situación y ha afirmado que estas revueltas de las barriadas no son eso, sino que delincuencia, porque los principales afectados de esa violencia son los vecinos de las barriadas. También el Ministerio del Interior ha afirmado que el dispositivo policial variará, evolucionará en base a cómo evolucione el conflicto. Para mañana Macron recibirá en el Elíseo a los más de 200 alcaldes afectados por esa violencia para reflexionar y valorar sobre lo que ha pasado estos días. En los últimos cinco años de crisis sociopolítica, el gobierno de Nicaragua ha ejercido violencia física contra manifestantes, según revela un informe del colectivo de derechos humanos publicado en julio. Quemaduras, choques eléctricos, agresiones o lesiones con armas o objetos, eh, bombas lacrimógenas, gases de pimienta y otros químicos, intoxicación, disparos contra las personas. Gonzalo Carrión, coordinador de esta organización, asegura que el gobierno nicaragüense ejerce al menos 40 formas de tortura, según revela la investigación que cuenta con el testimonio de 158 personas. Eh, porque los hechos hablan por sí mismos de que en Nicaragua se siguen cometiendo crímenes de lesa humanidad. Este veterano activista utiliza el término crímenes de lesa humanidad porque Naciones Unidas concluyó en marzo de este año que el Estado de Nicaragua ha sido responsable de estos delitos. Otras organizaciones como la CPDH, la Comisión Permanente de Derechos Humanos, ha documentado más testimonios de presunta tortura. El Estado de Nicaragua no se ha referido al reciente informe del colectivo de derechos humanos y en otros foros ha negado que en el país centroamericano se practique la tortura. No obstante, el Comité de las Naciones Unidas contra la Tortura denunció esta práctica en julio de 2022. El Comité de la ONU contra la Tortura expresa preocupación por el uso de la fuerza letal, las detenciones arbitrarias y los actos de tortura y malos tratos, así como por las desapariciones forzadas a manos de la Policía Nacional y agentes vestidos de civil. En Nicaragua actualmente hay 60 opositores arrestados por razones políticas, según organismos de derechos humanos. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. Esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.